Ça tourne. Elle est chaude maintenant peut-être. Le retourne. Bah moi c'est facile ça, tu prends juste, tu coupes une partie puis tu refais une... Ça j'ai déjà fait une fois. J'ai fait une fois. Ça suit. Aspirateur. C'est ça. Je crois bien. Faut voir quand tu accélères à quel niveau ça... Là, ce niveau-là, tu sens rien. Et là, paf.
l'accélération, pas de problème. C'est juste ça qui est bizarre. Ce qui se passe. Ça, j'ai jamais vu. Après, c'est peut-être normal parce que là, tu as dit à l'arrêt. Là, tu es au régime minimum, donc c'est normal, il n'y a pas de tension sur le ressort. Après, quand tu accélères, voilà. Mais après, c'est aussi la régulation. Parce que là, il monte jusqu'à là. Quand tu es à fond, normalement, le truc, il est là. Ah, là, tu peux régler le ralenti avec la petite vis. Ouais. C'est la petite vis là que tu règles le ralenti. Outil vol. Pas mal. Et là, on voit bien que la paix qui se met quand tu démarres. Bon, Ça, c'est l'heure du rite. on va arrêter la vidéo. On arrête ça. Ouais. Voilà.